Chalhnawka chuan ama alo hreve po arin ngai lo an kho Pasalṭha rorum berte zinga mi in emaw apetangot chu mak ati hlea he thil hi ain tuam dan renga la uluk taka tuam le enkol ani ti hi a hailo hlea hetiang khopa uluka enkol that ani hi alom pi lama mak ati bok nen katana he thil kanuin alo da hi kalom em tia athiam to ka lom thu asoi hnuwa muang changin chu thil in tuam chu a han phel ta sat sata ve thum lai a phel hnuwa ala mu ngai lo Lusei Pasalṭha milulak chem phong mor lam nge akhang atanga afong ron thlop zaya afong chunglama dar cher phe kual ra le afong mora dar khang in vu chu a han mu chata chu vele makti na nen man mo takin a han phel zui ta sok soka reilo te akuta nge chuan apa chal hle milulak chem nge apa chal hleyan apu chal burakut atanga aro chun nge chu alek tawa hei meu zong Chalhnawka tan ro thaber le anun khuwa aro puina ra biron kai pui tu tur ani chiang takher mai Lusei pa in mei thing thu da rual tia an soi rual lek lani ma se Lusei pa milulak chem chuan amit ala hlea hetia milulak chem alek vat lai hi ai bona la in nui tha chungin alo en khiau renga heti anin a en ngoi la hian Chalhnawka la in amit la som hlek lovin ala en ngar renga chuta ai bona chu aron en le zawa heti aron en rual hian mu man manglo khoparanga avir thut nuwa an pi hlam som panga vel oma hla a farchu tuai ding zaya chuan Chalhnawka milulak chem chu atan zongin avain ekbur tawa maya hetia makdanglam takle rang lutuk taka ache thut mai hi Pasalṭha ai bona la in mengphok na sajet chungin a en ka ho tamaya he naw zet zong a hun ton hian alo hrual hrap to ziala hre thiam ngal chata arwal puite chuan dai tama sawa an ve lo le thangkam te an la chingin an nu te phei chuan rol thar kai tur tan vel an ni na mu thiam lova mi panau pang ena an la en hlom nen Chalhnawka thachak tak mai le kuthlak na takte a milulak chem a thlo ek thiam em mite chu mak ati em maya reivak lova Chalhnawka chuan a chem chu awa phoya aron let le lamla hian zai zetin aron vor virin akhang bullama te chuan akut zung chal le zung puya metpet chat chung chuan aron toi vri phei map maya ai buana bul aron thlen chuan alom ti hriat zetin ai buana chu a han en bing le chata kalome kapu a han ti le sapa he minia ai buana hota hian Chalhnawka ngot hi angai tu zui tlata he naw maklutuk hian enge alaron ti don tila angai tu thiam to manglova ataksa en mai la hian puitling dar chuak or chau alania chu mai bakah amela la alanaw hle tila hairual lova langsa ania hemi phena la amela Lusei mi ani na langsi in poi nampuan aveng trat mite asamla aluchi pa azial ding ve ngau mite chuan amakti na ati zual hlea ma se he naw danglam zia hi anlal hna soi ero atum lo hlea Chalhnawka hi anlal te chung ko hian an chho thuayang tila a mu thiam khiau to hei takhian alaka hlauh asiam sakhi ai bona hlauh ruk anita ani an kho Pasalṭha khan eng thudang ma soilo ma se he milulak chem aron hlan nga thian Chalhnawka hi ngai tu na asiam sak ve hlea he milulak chem hi poi Pasalṭha te ken thin nen la ain ang chi lo ti hi a rekhiau maya akuta a rualin a mandan la athiam ngal em kha ania heti hi chuan Chalhnawka hian a hriam hrei hi a mandan tur la azir ngor ta hlea heti a engkim atan a man angai don ta ti a hriat rual hian insa nan mai ni lo rala thil vom vaka va e chat dan la athiam ngal kha ani maya khata khan akut manga han vom hloi chu kha achak tlatawangin fartu kung kha avom chin tareng kha ania kata ahan vom chin la kha ain buk tok dan aman ngal chata thingtuai le mau feite lungvom te athiam sa em na khan apui ngal em mai kha amak lo hle renga ma se hero hlutak hi avon ru kri hle angai donin ashia akhanga dar khang in vuat le sat maite a hriam thazet le athir thatak te chu
mite tana o tham khopati hlutu ani hi Chalhnawka hian a hai bik tlatlo khuwa a ho ngai manglo avangin a khosak dan la hram chak hlea soito angin heti a khosak na mun ngopui kar ani ma hle hian satelak la a zirtir ta hlea Lusei pa milulak chem anei atanga ni thumna la athlang loka an serual boklai thong fo tu chu achangor ta sawa he thil hi enge ani ti la la fiah chi aloma se engsa emotak sate lam ain salin lampol ani nge la ring hlea ma se he thom ron nei fo tu hian amel aron landu ngai lo hlea mak ang ring devin tlai nem bak chekaya an setlan si nuai maya chuan aron kal zia mai nin a hria tlai khachu he athom ron su le hi amilulak chem lekko wa chung chuan azuk vele tada da a heti asabei tur ave lai hian engnam pasalṭha te main an chin ngai ho lovin amilulak chem hi anung lama achi pin leizuk hrut phalo chi velin chukzongin akengko wa maya pasalṭha te chuan an malama emaw an sira emaw an milulak chem an lekhong la thin laya heti anung lama leilam ko wa achem akengkho wa hian adang lamna la hril le ta hlea engtianga chet nge atuma achem hi engtia man nge atum tila aken dana hian hriat a har hlea akut le lama la thingbung tongchen vel le ka sei aton tona zum taka asui chu amora alekko wa boka he thingbung zum ton kut zung chaltia le kalian hi chu akhel thlop zain akeng thunga reilo te an serul an ron tol tom tok pha na ngei chu thom ngei lo chu na lai chu azuk po tangeya ma se hemi trumpo hian mak tak main amani ang bokin athom hriat hi are le tamaka heti are mak chung hian Chalhnawka hian asave hi mu ngei atum le ta hlea athlang thing tuluang in khang ru noya chuan a han wak lut thla a thing tuluang a pel fel chi atia chuan kun da in a han ding chuak le thama heta chi hian athlang maya ram hruin azam bor luina kar atanga thom ron omle sat chu abeng thajet chuan a hrele ta chata chu vele chu thinglian zet chunglam chu a han chho thlek ngal thuaya heta chi hian he thingram hruin azam bor thim rui kak puya mangte lo bokdum ran lai hi a han muta ani adin na atangin mautlon chan vedona sanga asabei tur chu ala betrai maya mangte hi zong savom te chi tia soi ani bakah sa azonga lulul le huai sar ber mai pasalṭha pathum po beilet rap ngam khopa lulul ani na hi Chalhnawka hian a hai ho lo chu mangte la chuan a chen na ram ho chin hi alo hrem maya alona thingkor in khe kaw tur te hi alo ham thlak thina wangin he athom hi serul te hian an lo chi riau alo nia heti lai hin ama nge hi aron thlek ngar mai boka a omna la asan vaklo avangin ron bei hi atum nin alangta a Chalhnawka la in mai chana sa ala bei ngai lova therlo ilo zong akut mui zet mangin mau feile thingtuai feite thingbung sui zum ton te a avom hlum fo to awangin ache boi ngai lo hlea tuntrumami ero ama aya lien le salulul ani miaw maya he wang hian Chalhnawka tan be fe po angai ve mai ome abona thingkak puizol dur le lien taka aronin herlai chu Chalhnawka chuan dekal khopa fimin amel kalmaya ma se heti ain rin hle to lai hian a be se aya main mangte hi aron zuang thlata phut maya chu vele lusei thi senrin pasalṭha chalburatu pa nge chu a zepui tak tak aron chuak ve ta phata mangte in noilam atanga ron nor fu nge tuma aron be chhunga thuak lai hian adin na mar hreta rang emin ain the perta zau maya abe na thingbul mai pen somni vel la kanaya ding ani awangin mangte hian a omna lai hi aron thlengrang hlea heta a person san zau lai hian Chalhnawka kutvai zau hian a thingtang zum ton ken hi aron vom kho nga zok maya emaw zong mangte hian a pungal vo maya anaka takhe a thing zum ron vom chu hi a bura wangin a vir chuk tamaya ma se a chet boi chung hi a reilo hlea heta Chalhnawka a perliam le zauna kortelama
aron tlan thale hian Chalhnawka hi korte a hian aron nang ching man tatlat maya mase Pasalṭha chalburatu pa hian arin dana thil akal hi alo zam pha lo hlea mangte in a om thi thot khopa aron ham chung hian apu chalbura milulak chem apa kutachanga aro chun chhon le nge chu athatopin a han vai zoka heta achem a han vai hian athapui la chaktok lo ma se akut hi angil hle maya atum takna laya alo vai lu miau avangin natok lo ma se mangte hi akhabeding lam ru kual sir lam hi a au ta tho maya hemi hnu hian kornar lama hian a han wak chuak chho thuaya anunga mangte hian aron zui vele zat boka heti a han tol chho hret hnu hian korte kama hian a han kai zui zata hei hi atum dan zel alani bok nen kor kama tang hian aron wak chuak vele tur hi alo sat ta thina heti la hian mangte hi a abik lo hlea aron wa chu tumna ma sabera anin alo sa to avangin achak dewa wa chu theina hun anei takin ati nge ni awak chhole ta a mase heti awak chho hi rang takin kor kama tang hian Chalhnawka hian atlan khal le zata heti reng hian anin kor kama tran lain mangte lain asa theilo na tur zona kai nge tumin abei ngat boka mase Chalhnawka hian hlauh chu khoi lama ti turin a om thi nuang chung chuan atlan khal zat maya heti nuam ti zok ni om taka abei le tak ngata hi chuan korkama ron wa chu tuma aron chho ban thinna akut bor king ni hi asat porter tur to maya atopa phei chuan mangte hian beidongin kormong lam chu pai thlacha cha chung chuan apan tangota mase heti tlom zorza na akut bor mang lei thei to lova atol thla hi Pasalṭha chalburatu pa hian azuk zuan chille tangat maya chuta meu jong kor suat zol deuh dar laya ama inveng takchunga akenung thapui tum taka azuk beile ta ka hi chuan mangte po hi aronin letle thaka mase heta aronin letle hi alu aron kun masakta hlauh avangin Chalhnawka hian achi pa athatopin alo sat tanghek maya mase soitowangin akut thlak alana tok lo hlea mangte la in alua alo sa na chu holo ang maya aron norle chho vele avangin Chalhnawka chu atol let ta hara mase mangte kuthi asa hliam na sakto bakah akhaberu asa au sakto hian atan hun tha apeta chia he ahliam awanga adu anga aron khoinat thei to lo bakah aron tol chak thei to lo awang hian tumtam tak chu alua nge hian asat fu theita a hetia tol har pa alo sa le thinta ka hi chuan alu vun te chu asa pe der dur to a atopa jong aluru po chu asa po sakti ti theita ka wang chuan abok taropa chuti ache chang talo chu muang changin a han pan lea a han en chian chuan alo tho ram chau ani to a he ache dan meu hi jong amak mange ti tur ani tangeya asala ka zonga mangte nge Lusei havin thangchu sa atana an zirtir thin nge athat tamai hian adam chunga ahlimber huna ahlang kai ta ani khole kho in ernate Pasalṭha mingtha mani aya faklo te eruk na te chuan Lusei khotin le Pasalṭha te chu achen chil velo theilova hei zong mi hring mi je pakhat ani ve miu awangin inchem harna thlengin hei hian anin kar ati chhia he thil inphum ruril tak thena hian boina hranle thunoi te thlengin indo antin tu pha ur zelmaya hei takhi Lusei lalte zinga po kumkhua an ril ruwa riak ania Pasalṭha an ngai pawimawh beratlat awangin Pasalṭha nga khole mi huaisen kol thei khote chu an lalte hi an hoi sang lar thin renga mase soitak angkhian boina an to tampha velo theilova heminpiah lamah mani lalte vuawang hnai khu ani lo te chu tlawpo anin tlawpo ngai tamang lo renga he hun hian lal sang hlele a khuwa te po abo chhil kum khuwa ve thawa khiang tlang khuwa hi Lusei khuwa kholanau pangpol takni ma se lalte chung ko atanga Pasalṭha an chuak tamle ama lal sang hle ro puina hian ertu asiam sakve na sa hle thin renga bunghmasa a soitongin anni khuwa hi aruka phir annia kothum ngot te chu anni hian anma ni phir tu anni ome ti hi an ngai dan ani veka
heti lai hian an chi zom kho pakhat khan kon khuala heng khothum zinga kholien ber hian a ep chata he kholien ber lal khosa ta khu hian a chi zom kho ni lungthi le si mun khuwa te chu khiang tlang ep tur hian aron tir zui chat maya he an thure ru khi an che dana lal sang le le a Pasalṭha te hian an lo hre chata heti hian lal khodang te po an buai ruk na a hian anin rol tam chho ta tul ani heti an boruak atran hle to a hian in dona la trumthum ngot a thleng to a he mai bakah rol rala chet na nen kholi te hi anin that ton ta zaka le sang hle po apu khuwa le khan kon khuwa te nen an tang howa heti an tran tlan vele hian khothum te hi khodangin an ron thlop vele ta a he an din mun hian boina lian jok la aron thlen donin alanga akuma kum an boi ta ka wang hian lusei khuwa chimle mar lama omte hi anin dau ani ta hot maya heta meu hi zong kum aliama piangin khoni khatal chu childar anni ta zia a chanchin kan chui bing tur Chalhnawka po alei kan hle to a meu phe hi chuan a chi pui lusei lo te zinga chawrau ek thai pol an tam ta hlea hei tak mai hi poilal te lamah atlana sa hlea heng lusei lo te indo na thom hian poi kho in halsa te hial po mun khata anam anga tran ho duna a rin sakta thek maya heta chi hian an zinga lal lian te chuan lal te jok te chu an ron fui phur ta chi a he an ral rel thua hian an tumber an mel makum hlun lusei khotin te chu zukruna zukne veka an sia khu a zuk siam vek hi an tumna hi a hlo tin theina hun tha a siam sakta a he hun nge hi lal cheu phunga poin Chalhnawka puithlin hun a thirlok na chhan kha ani ta chia he me zong poilal te fin zirtirtu la anin Lusei Pasalṭha a zonga hlauh om bera an chal thin chalbura tupa hian a pu hi a chhun nge yang tirin na hian lal cheu phunga hi a tilom ru hle kha ania heta chi hian ro man na fing tak po kha anei tir ta chat ani kha kum avai nual to a po in hot na ala re theilo chu lal sang le tan me po chinfel a har to a tuna hian chal leya an suna tangin thangkhat aliam ve titi to avangin he hun liam chung chhozong zonga an chi le chi lusei rin veksi anin do chhongat mai hi a kham ve to tak zeta ma se he hun hian a Pasalṭha te chu mi rang wala nge a chu an sa hle thunga a fa te pani ngur hle le ral to na tela an ral tha lulam rengin an man hlel hi ani to maya chalbur le ral thanga tela pawalai la pel lo an ni bok nen an ni pani hi an che rorum le em boka an ni ho mai bakah hian an khotlang wa le pa ho tela ra lukhai thei an lo chu pha nok boka ama ngei po hi tum som don ral dona a thok suaka ani hian a riam sei man thiam ngei kha alo lamang thiam zal hlea apu khuwa te lain an ron nor puina lama ming an cher ema anni ho bakah hian an tran lak pui khodang Pasalṭha te po an chet na in an ming ati ane tu jok chanchanga ding changta te tan po chan nana satak anin nunnala anin chan ve fo lo theilawa hei tak hian la sang hle hi ane avangin indo na hi zong chi le chi te kara chelek mi ani love kan nam lusei chi hi kan chom nun angaya khotin lalte hian inrem na thu hi kan thlun angaye tin an mel ma khotam takte hena lamkal atir hiala ma se emaw an hriat ni ti turin lusei la dang an mel ma te hian athu than kul tir hi an lo ngai pawimawh lo hlea an ni ho hian an tin zon ber ama khuwa nge hi thole tur om lo leka an la hne miaw lo avangin inrem na hi an hoi lo ti ila aswal lo ber ome le sang le chuan a Pasalṭha ral venga ding lo te chu a ko khom veka heti a ko khom hun hi chun lai tak hun chun jan zoma ral an ven hun lai ania hemi mani hian kho pakhat chu khodai naya an zuk epa ma se he kholal chinga hian mar thlanga an wowang te khuwa an lo zuk bel mana wangin khuwa hi alo ruak vek maya hemi nu hian an kholama an holet lea heta an let hi khodanga rammuwa kalle to ri lovin tuna an khuwa tiang hian an chol taria ma se englai point chun jan zomin ral an venga
he wang hian he mini po hian khana ding te chu walu paten an ho hloma he ti lai hian athulak du chu a pasal tha te benga ril adua he athu soi tur hi pawimawh avangin a pasal tha te hi a ko khom ani bera reilo te a pasal tha te chu an ron kai khapa heta an ron kim vele hian khaile hei kumliam tam hial kanin ral norta a keini chimlama tran kho te hian inremna kan lak don la in marlal te hian min ron nok luita tila tun kan heilo khamo tuna hian kan palzam ho lo tur thu ka kam hril don chewa hetia chi khatte kanin ral nor vak lai hian chakpoi ral te chu anin hor khom meke ti thu hian ka beng aron thleng ani tin bul atanta a he athu soi meu hi zong pasal tha te tan palzam chi ani lo hlea abikin ral thangate chalburle pasal thadang temol chu an hoi phok na sata hle maya ma se mul kil tele pasal tha te hian anlal hi ngai changin thudang anlaron lakai ho lova anlal hian athu hriat te hi soi vek phot se tin an ngai chang zui thapa chuti an langoi thap lai chuan lal sang le chuan avai bel chu han pak le tuala chuta chuat laia an zupui bela atui tling engkuk chu thalpa chuan he thu hi kholkai chu alam khomi in min kam hril ani thimtrin nu lokhan chung khol te chuan kan khuwa hi an ron pela anni po chuan chakpoi ral an lo hnai ti hriin an bellam zor lai te da in an kholama poiral ho an lian thut tur laka an pui fanau te chu hum ram tumin an tlan ho ani om khamo keini la chimle mar in punin kanin do ani tabera e kan chaklo hun lai hi poiral te hian an ron mel zon ta tila hairual vanisu khai han tileta a amol kil tele pasal tha te chuan an lalpa chu an ron thlek khiawa heti an ron en thap lai hian imi kam tho thian ka ngai tu na alataria vekati lalpa khang khol te kha an man mo hlea anni khan chakho te meidet an mu thula an sei chian fakawang khan an tlan ho dor mai hi emaw ho love imi kam thot ang khan poiral ho te chuan keimani le keimani kanin do thom hi an hrengei nin alanga keini la kanin do chau hun lai ani avangin hei me zong ngai tha chi ani don love triora la tangin kan pipu kan nu le pa te chu an hno chuak toa chu mi nuwa la helai thleng hian akha to kin min laron zui fo ani himo he kan chin hriat hian kan hnam lusei le te hi tan ho na thu min hril sela tun nuwa zong nam khat ngei chul khatin a hrin te hi indo to lova kan ral kum khuwa poiral nor za tura thu khat kan vuak angai ta hle emaw ti in mol kil zinga pakhat chuan angai dan aron soi ve mek boka ani ti tikar laka hian midang te la in an thu hriat hi ngai tha lo ram pawimawh thu an lo soi ve cleara chalburle ral thanga te meu point chet ma hi an rotta ani an lalpa sang le ron dak chuak le chuan an vai chuan aron thlek ko lea he kan thu hriat hi tlang tina lamkal tira thlen kol angaye tama boina an to lo nan lamkal te chu hriam nen inveng ton chungin kalta sila anni chuan kan lei do te khuwa po kai sila kan thu hriat te hi an lal te hnena thlen te se he thil hi zong palzam chi ani lo hle ti kan soi towa rang takin he thu hi kan ken angai avangin kan unaw khola zual te po meide tin poiral ven angai thu hi thot mu an ngai ani aron tileta a chalbura chuan a u lal sang le mela chuan a man mo hle tila a mu chiang hle a pasal tharal thangala in poiral an nei thu chu apom zam lo hle a heti an rel fel nu hian marlama tranglal te zinga an puipa te hming chu an hanlam le ngowa chunglal te hnena chuan lamkala chuak tur te po mi som ngot anin thlang chuak ta a anni hi koihnia in then le tura ti annia koihni te hi walu paten ho ve ro se ti te anni an chu hlan hian khote jok le la jok te po meide tin annin an chin lo hril ve bok ro se ti te chu an rel dan anita a khiang tlang hi chim thlang hreta ani awangin triau luan koina la an hlat lo hlea heti ani awang hian anni hi poiral lian tong ma sapol tur khuwa anni la tu te ma hian an hailo ani atuk thimtrina khiang tlang tlangwal som te chu koihnia in thenin mi panga ve te chu wal upa te ho na hnuaya marlama
an lei do lal te le an paltlang thei khuat te hena an chanchin riat ru khril tur chuan an tlan liam thuaya an ni hian khotina lamkal an ni thu sei thuai zel ro se ti te chu an rel dan ania an ni bakah hian mar chak lama tlan te po an thunga hi cha vek an nia an thang hlan hian pasalṭha ral thanga te ho chu chakkhua le tlak lama om te hmu tura an khobul tlang atanga meide turin an thok suak ta boka pasalṭha ral thanga le akoi te hi mi paruk an nia an ni hian an khochak loka tlang lian le sang tak chu an kai chowa chulai atanga meide chu an tuma an ni an liam lai hian chalbur le pa ho te le tlangwal la om te chuan an kho khan thom thatna an lo thok zui ve thuaya soitak angkhan an chak maya triau luin thlanglam hoya aron luan hual deuh tlat avangin an tan hian poiral ron lu khan tur nia lang hi a hnai hle tlat maya an ni bakah hian lal sang hle pu khuala atur hma satur khua an ni don ngeya heti hian an ni khoni hian triau ron luan fual na lai hi an lo ven him nge angai donin alangta a an ni mai bakah khodang kholi lai te chu triau hnaya khochak epa an lo hloma an ni phei hi chu khiang tlang khu ai po a khote tha an ni bakah leido lai nei vek an ni le ngala heng khu te hian ven pui tu tur an mamo don hlein alang buka tuntum an buaina hi zong poi khu emaw lusei khu emaw malle mala buaina mai nilovin triora la ahu hawa nam anga anin norotol na hun ang mai khan anam angin tumni nan anin beile don nin alanga ma se an hun ton hi herdang lam le vek thei zong ania an hnamte te hian thu tha an zui le thei hlauh chuan inrem na sawi tan hi an har sat lo ve tura ngai an ni soitongin poilal khua khoi ber emaw te le lusei khothen khat te hi chu akhomal angin an khoni inkar thila wangin anin do de urenga ma se an hnampum anga in do na ero triora lata an ronin liam thlak lai ti ba khachu an la tok le hau lova tun tuma ero tiang hian lusei lal hote ahu hawa chimlal le marlal te anin do ta hi poi hote hian chetna hun tha an ron mang do nin alanga heti hi chuan hnam angin ahu hovin anin do le tumni na tur ani don ta a hi lal cheu phungale amak pa mang lu rote rot nain a rin chu kha ani chia heti lai hian chal hle hun lai ata an ni hi lal sang hle hian aring chezui lo hle thunga chal hle thi na chungcha nga la chal hle thattu zon na konga la thutiam an lo nei pui ta kha ania khang thu te awang te khan sang hle mai ni lo an khomi rim te hian he poilal cheu phunga hi a chap dep kai tu te zinga tang na berpol aniang ti hi an ring lo hlea hei tak mai hi ama tu pa nge Chalhnawka aron rol thar chuak to bok nen tuna la poi khuwa ani Chalhnawka hian hming a cher tan don chi ti tela a riat lo awangin atan hian lal cheu phunga hi a hlo om ru hle tlat ani atuk chonu lama lamkal ron le te chuan an lal sang hle chu rang takin an ron huwa an lamkal te hian mar lam lal te chuan poira lian tham an oma an rin lo thu an ron cha thu an sei tatlat maya heti la hian zan lama meide ta khodang te hnena poiral nei thu zirtirtu pasalṭha ral thanga te ero an hlotling hlea an ni hi meide ta an biak khua te hian an ron chang let veka marlam kholal te ero in keni zong alai lama kan ni e an ti deuh nge ni anin kar thu boi kalmek kha an lo la chai na sa in an lo la kol na samai alo nia ani la sang hleyan he thu a ria hi athin arim ta hlea an ngai dan chu tha an ti ta kale muang ta sur sela ani maye lungthi kholal sa dengala alain langenga laldar tu kale khosa ta tela in kan thu hril hoisana keini ngot min naral mel tlat man hi chu an mudon alom pasalṭha te u poiral kan ma chon hun alo thleng le dona kan heti laya kan chi te ngei marlam lal ten keini min labitum lui tlat hi zong alung oi thlak ta lo hle e kan lei do lai mani se ti in poiral em laka an tluk phal lovin lamkal kan tira kan heti laya kan thu an lapom zui du lo man hi zong an munge done ati thum cher to maya abikin lungthi khuwa phei hi chu an pasalṭha te an tha sak nual towa khosa ta pasalṭha te ngei poral thangale chalbur te hian an phil bo nual towa heti chunga poiral an nei thu po oi du lova
an ni ngot an la ron nger hian lal sang hle thin hi atur tang to tak zeta ani bakah hian chalbur le ral thanga tela anin tho sa zui hiala an chin ron hon la ngai thlak tlak a om lo ti thei ania kanin kar boina hi riam chawin a chingfel thei ani poiral te chu triora la soral hlataka an tom tok towa ke mani ram china ngei aron lut masa apiang la kan lo nor le zel avangin he thu hi min bum tum na man ruwa mai ani e tialal khosatan an mani an bum tum na thu anga athu cha alo chu der mai te hi khiang tlang la sang hle tan hian pomdam chi rual ani lo reng ani akumin la phu lo te ma se Chalhnawka thil ti tak te chu a ro ngal hrai maya akum masalama zam phu athat mai te kami hnu loka sakhi tuai pani lai a kho lum le ther lo ala zui mol mai te chu apulal cheu phunga lomna ania ma selal cheu phunga hian atupa Chalhnawka hi alanga ache dan angai san na hi atilang du hau lova anu pui lain a en niam sa tlat to na avangin asalak te hi alom pha chuang reng lova heti lai hian khomi pui te ero in Chalhnawka an lal farnu son rol thar kai hlot thi a hlauh omna an hreru tan towa an se rol a ve na lama la lo zuk en thlapol Pasalṭha te zinga an om ta hiala heti an pui ber se ven na a tho lai nge ya rol thar a chuak thak hi a than la a thalea tuna hian akum lama rol thar akai hlot chungin apu palian tak lal cheu phunga chu adung lama akhum der toa apian la adik chung chuange ti tur ania rol thar san tha ti ain ria input zai maile fu kelian tor cha tap mai ania ma se angai tu na te hi ala no pang hle thunga heminpiah lama api le pute hian anti du da tlatawangin ami zi hi ain kil toi em reng ani bera amela la apu Pasalṭha chalburangei achun fu hlea achi pa poi rum a han zial ding ngau mai te chuan a mai fang pa rak mai te chu a choi em maya ami zia la apu chal rum le pange chu achun fai vek hi ani maya anam pui Lusei hoten an mu huna zong apu chalbura apiang non le an ti tur ngei ania sa abeina ache dan la Pasalṭha te soiruk ani towa ani na taka chun an kho in zani la ya liena poirol tharon chuak tharate zinga mai ni lo tlangwal te zinga Chalhnawka nga pian nal le akum ngai towa cherang le huaisen hi an om lo ti hi Pasalṭha te hian an hai to hau lo Chalhnawka pian tir ata Lusei ho te buai ruk na ave na chen arei tok ta a thangkhat liana meu zong Lusei ho te chu adu ange in an buai tamap map hle hi lal cheu phunga ti lom tu ber ania khati an ve ruk ngat lai hun zonga khan Pasalṭha tela trio pela Lusei ho te ram chin chia trio kama azuk tir lut zur zuta ma se Lusei ho te hi an be sei angin anin nuai chau mai bik lo avangin an hun nga chung hi arei ve hle renga tuna ero Chalhnawka po rol thar kai tirte palian thel thol le salathei tak alo nita a heti la hian Lusei lo te hi akhomala zuk be ngot tur anni lo avangin tun hi ahun ta lea anni la ahu hawa in run mang lovin tiang khan rol ralin anin chet khum na sa hle kha ania khati la ya zuk be kha lal cheu phungale poilal dang te hian an du chi lo kha ania tun trum hi zong khomala in do ang ngot kha anni don lo tila an riat sa ania heti hian Lusei ho te hi boina tin renga khotam ber an tluk lu hun hi arei emaw arei lo emaw nga thlen hi alo tum alo nia tuna ero he hun hi thangkhat lian vela aron thleng ta chia heta chi hian poi Pasalṭha la an lo in cher riamin Pasalṭha la an nga zual ta bok nen tuna zong poi ral chak tak te hian an mel makum hlun Lusei nam chaw to tak te rot thu hi an rot tran ta ani nikhat chu lal cheu phunga chuan atupa Chalhnawka se veng chu a kau tir muta hemini hian poi khual khodang Pasalṭha te chuan riang kai hi an ron lut boka anni hian lal cheu phunga hi chanchin mak ang reng fe an ron hrila chu an thukal dan chu a Pasalṭha te hnena hril vek hi atum nin alanga heti rol hian Chalhnawka po angai tu ruk tlatawangin a kau turin mi atira anni hian Chalhnawkan se rol aven na mun hi chak takin an panta a ma se an sial rol an da na hi a hla hlea hei wang hian ama kau tura zuk kalta te hian Chalhnawka hi an zuk zong deuh hiala
kotlai lam rui toa kham pakhat chunga varit chal tak tak pani ake ve a atron bel bom chunga adara aron bat ho nak lai chu anhan muwa chu vele anni pani chuan nui ki khai chungin anhan aw ta thuaya Chalhnawka chuan annin an hmu ma daya alo hmu sa avangin amilulak chemla alo thukru fel thena heti anin po nu hian apuin hemizan la hian khuwa ho tura a hril thu an hril ta a Chalhnawka chuan anin chunga atan hun a omlo nen apuin aron ko tlat mai chu mak ati ve hlea heti amil ngai mela adin kunran la hian amaron ko tu chokale a thian pa la chuan nui ki khai chungin khuwa apu chuan mamo na anei nia an rin thu te an soi sara ani choka hi pathloi ngum char bar tole nu sar po ngai mo lo chin ngat ani toa ani hian anlal tu pa hi akum phu lovin aneu lo ziala a hreru khiau renga hei mai bakah mi hring ril rutluang takmi ani le ta zela anlal tu pa hi amirin zong tak ani ruk bok avangin ama kautur po hian akal phur ber ania hei mai bakah choka hian Chalhnawka hi afarual lek ni ma se kom ngei achak ru thin hlea chu ahun nga nge chu tuna atan hun tha om ta ka wangin he rol thar Chalhnawka hi anaw en ngal hle ani Chalhnawka chuan chokamit meng dam rai chu ahan ena chuta avarit ka thlak thlek zo pa chuan in rualin ka ho ange sa kala rep niala baihana in hon sem ila atha ange tile ain khurna buk te lamah kal chu ahan rual ta a reilote abuk chu an vatlenga chuta chokale thialaten Chalhnawka buk chung bel nuam takle asarep an han hmu chu phung hmumen takin an meng ani ta hot mai satarep tul tam fe chu Chalhnawka chuan atul tulin ahan chep rang mola ain zata asem vek nuwa na thiala afun zui mala heti ain za thewa asem hi chokate thian dun hian anin thlarhun pha hlea ma se hnial antuma piangin Chalhnawka chuan anor lui ngat zel maya chuti anin nor lui tak tlatawang chuan lom takin an chan chu an fun zui ve mola heti la hian Chalhnawka la ain pe ngal mai avangin akal chu ani ngal maya kalkonga an kal la hian Chalhnawka kal chak talutuk hi a umin an titi ngal dora reivak lava an khoram valchin konzal dewa khothim rui to nuaya an han luta helai an thlen lai hian Chalhnawka chu aman mo zual hlea ma se heti aman mo taka anin hlauh lek to lai hian anung berakal thiala chu kongthlang lama chiang zet maya apetek thlak nol nuwa atre chuai ngal roi maya chu vele Chalhnawka chuan trokadin chotna atanga pen somthum lai a hla a om chung chuan troka chu aron pel thuaka heta thilatlak na lai kon noi ko sang taka Chalhnawka zuang liam thatamai hi troka hian arap hial mai khothim rui to noya troka har chuak vele hlol chuan Chalhnawka zuan thlak na lai ko hel na chu han zong thata heti ain ham boile hle lai hian Chalhnawka lain anuai maya ami hriat ngai lo an tukhum lama samzial ngau mite chu akal hel da toa anni hian thiala ruang chu anron zong zui ngei nin a hria ma se anron hmu man main Chalhnawka kutatang chuan thingtang kutzung chaltia lekalian aton tona mor zum tak chu ako chuak zok maya chu vele chung mite ho chu thanglama chak takin an tlan liam ngal fura Chalhnawka hian athing zum tona azuk vom lai hian patling rum chiao thot thom ero a hrengeya ma se avom thulo ti hi a mungeya avom fu nge ti ero achiang hlea heti aral vete a hno dar nu hian thiala zong chuan phim khurzatin a hanwa kol zui zata ma se rei zon ngai lovin thiala chu anak thi nuang chungin athlang loka phai pheng buk bo in alo thokai kaya engsoi set lovin thiala chu han pukang lopa heta tanga thiala pukang nol chunga an chunglama ale chola hian trokapo aron lang thata hlola trokamak ti chu ameng pharna satamaya henaw rol thar kai tir tak che dan le thian te a ho na zia a han mu hian troka ngai tu anala hi alu nga chat maya Chalhnawka la in let le thuai te ang ti bak thu dang asoi hau lova an kalkhan an han kai lai hian khuwa po athim ani tamaya hetia khu athim ta ka wang hian mei chertal kan la kai lo zongin kan vakal mai thei om lo vemo kanaw
khuala kan la hnai lo hlea khang ral mak tak tela kha khoilama mi nge ania khoilama tanga ron kal nge ti la riat phak rual ni ta si lo chu fim khur angai ta hle mai ka ti le me cher tur zonga wa kual chu a han rual nga la ma se Chalhnawka chuan me cher la kaina hun ani lo thu alo sei thuaya heti la hian thiela la arum ka kak to maya ma se thiela hi asahua ta ahliam lo nin alanga atlak thlak na lama khan ana ka thalfang lut hi adel tli boxi avangin alor chin la atoi hlea troka chuan me cher la kai chu Chalhnawka chuan rem atilo ti a hreta bok nen thiela na ka feibur lor toi te chu phoi tumin han boi som lea ma se Chalhnawka chuan thalfang lut chu phoi lo turin aron ti le ngal thuaya a phoi chuan a thisen a chuak na sadon ti thu le khuwa an kai thuai a that jok thu aron soi zoi le ta sapa heti aman mo to hle awang hian Chalhnawka hian thiela hi a han pole lopa heta ma a ruai nu hian an khan chu zo talovin kol fe ten Chalhnawka chu akal ta fo maya heti an khan pa ngai zo tamang lova akol le thin hi chokala in mak ati em maya thui fe an kal nuwa thiela an puak chok lui ve nu te chuan Chalhnawka chuan ma a ruai zui le ta zela